40,000 बच्चों को मतलब आदमी खिला रहा है, पढ़ा रहा है फ्री में बिठा के। तुम्हारे कंट्री का उतना बजट होगा। क्या बिगाड़ा भाई मैंने तेरा? क्यों ये मुंह लगती सुबह शाम? मुझे कॉल ही ना क्या करा आप पे। वही तो मेरी गलती जो कर दिया था। वही तो आपकी गलती मान लो निकल। तेरे से अपनी गलती नहीं मानी जा रही। माफी मांग गया मैंने कुछ Jelani khorang adbik mungui khoroksa jelani bwrwini khorang prakitik lamsa mungui khoroksa bwrwini o prakitik lamsa wngkha Nepali khoroksa rwngsurungnai student bo sajing no bwtharmani twi no o patimung hingka kai o prakriti lamsa tamni bagui bo sajing no bwtharka tai bo thwimano kitungui bini college ni management staff rok tamni bagui jolijaka haidike salai moniti kisa kok norok nai tongdi ani chiri no paisa. Prakitik lamsa wngkha Nepali khoroksa rwngsurungnai student bo Odisha ni Bhubaneswar ni KIIT KIT mane Kalinga Institute of Industrial Technology College o khoroksa rwngsurungnai bo BTech third semester ni khoroksa student thangnai 16 February ni dino bo sajing no bwtharmani pore o patimung patikha tamni hingkai bo sajing mo bwtharmani pore bini mangkwthwi manmani pore a college o porinai baki rwngsurungnai Nepali 500 jona student rok bini thwimani twi nei sanui college ni campus o kaisa prodorshon khaikya a prodorshon khaipaba jagao a college ni management ni staff rok a Nepali student rok no belai khuk sitra khai apomanito khaiwi borok no kok khunka je nongni desh ni budget amsuk wngkhalak je nongno chung amtwkai charitoni hwnwi norok o video ni mangpili puilani wano nugui mankha tai amono kitungui no o mamla tabuk joto news channel rogo jehena gormojak tai norok bo nugui khana o video ni puilao adbik mungui khoroksa chwla bai o sajing no bwtharnai prakriti lamsani kaisa audio call a audio call ni hisabtwi adbik mungui o chwla no police rok romkha hinui saimanka tamoni hingkhe o adbik no prakriti lamsa no bwtharnani bagui uksao hinui bini sakao kok silchawi bono romjaka hinui chung saimanka hingkai norok o news saida manka saimaya hingkai norok saimanka na ani o video ni bisingtwi tamo choli chung chini India ni onyo state rok ni khoborok hingkai norok ani video no chadak tongo ani channel no like subscribe share khaidi mute hai tebo kotal video rok manani bagui.